1941-45 тыыннаахтар умнубат сыллара. Адьырҕа өстөөҕү кыдыйар ытык иэс, андаҕар этиллэр тыллара. Ол этэ уот сэрии ынырык сыллара, тыыннаахтар умнубат сыллара. Бу ырыаны хас Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күннэрин аайы оҕолуун кырдьаҕастыын өрө күүрүүлээхтик ыллаан кэллибит. Кини аҕыйах күппүлүттэригэр бар дьон аһыыта-абата, сэрии урусхалларын ынырык хартыыната, дьон-сэргэ аймалҕана хараххар суолбаардыы көстөргө дылы буолар. Кырдьыга даҕаны, 1941-45 сыллары билигин баар тыыннаах киһи хайаан умнуо буоллаҕай? Адьырҕа өстөөҕү кыдыйар ытык иэһинэн өрө күүрэн, төһөлөөх сэбиэскэй саллаат кырыктаах кыргыһыыга өлөр өлүү уот айаҕар ыстаммыта, Ийэ дойду иннигэр өстөөҕү кыдыйарга андаҕайбыта буолуой? Ол барыта бу ырыа тылыгар, бу ырыа матыыбыгар, бу ырыа толорулуутугар итэҕэтиилээхтик бэриллибит. Билигин тыыннаахтар умнубат сыллары ырыа бүтүн Саха сирин үрдүнэн кыайыы гимна буолан сатараабыт өрөгөйдөөх ырыанан билиниллэр. Бэл, өтөрдөөҕүтэ Россия герой куораттарыгар, ол иһигэр Волгоградка, Мамаев кургаҥҥа Анна Дмитриева толоруутугар тыыннаахтар умнубат сыллары ырыаны тардан кэбиспиттэрин Саха сириттэн бара сылдьар биир дойдулаахтара ветеран буойуттар истибиттэрин долгуйа ахталлара. Дьэ бу героическай ырыа тылын авторынан педагогическай үлэ ветерана, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн анал бэлиэлээх, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Үөһээ Бүлүү бочуоттаах олохтооҕо поэт Петр Поликарпович Одорусов буолар. Саха сирин биллиилээх поэта Тыыннаахтар умнубат сыллара диэн айымньытын кини Улуу Кыайыы 25 сыллаах улахан юбилейын көрсө суруйбутум диэн кэпсээччим. Кини бэйэтэ даҕаны улахан сэмэй оҕус киһи, онон тугу суруйбутун утары таһааран испэт, бэйэтэ этинэ-тыына хайҕана сылдьыбат киһи этэ. Инньэ гынан ити ис-иһиттэн иэйэн, сүрдээҕин арыллан, Ити Улуу Кыайыы 25 сылын туолар өрөгөйдөөх юбилейыгар саас эмискэччи кылгас кэмҥэ суруйан кэбиспитим диэччи. Ити кини айымньытын бэйэм визиткам диэн ааттыыр. Хоһооно үрдээҕин табыллыбытыттан үөрэн Саха сирин биллиилээх мелодиһа Николай Иванович Мойлоховка таһаара охсон биэрбит. Кинилэр чугас-чугас олороллор эрээри бэйэ-бэйэлэрин соччо билсиспэтэллэр даҕаны бырыабыттан үчүгэй бу хоһооммуттан үчүгэй ырыа суруйаарай диэн таһаара охсон биэрбитин Николай Иванович эмиэ өрө көтөҕүллэн иэйиитэ киирэн уон хонук иһинэн Саха сиригэр Баҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии туһунан сахалар биһиэхэ гиимиммит курдук буолар ырыаны толкуйдаан айан таһаарбыттара. Мин Армияттан 1971 сыл ахсынньы ыйыгар кэлбитим. Инньэ гынан ити 70 сыллаах хайыллыбыт ырыаны истибэккэ сырыттаҕым дии. Уонна ити кини ырыа айыллыбыт кэмигэр телевидение диэн суох этэ бу биһи улууспутугар. Онон армияттан кэлэн баран маҥнай радионан, онтон дьэ сыанаҕа Иванова Анна Петровна толоруутугар сүрдээҕин долгуйа истибитим. Киһи төбөтүн уруйунан киирэн ити оннук күүстээх тыллардаах уонна олус күүскэ табыллан суруйуллубут музыкалаах ырыа буолар. Онон дьэ маҥнай истэн баран учууталым бу сүрдээх улахан айымньыны суруйбут эбит диэн уонна бу сэрии туһунан ньиргиэрдээхтик ылланар ырыаны суруйбут эбит диэн аан маҥнай истээт сүрдээҕин соһуйан соһуйбутум даҕаны үөрбүтүм даҕаны. Ото кэлин ити ырыа бу Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии чугаһаатаҕын аайы улам-улам дорҕоонноохтук, улам-улам киэҥник, улам-улам элбэхтик ылланар буолла. Бырыа тыыннаахтар умнубат сыллара диэн бу биһиэхэ саха эрэ иһигэр ылланар буолбатах. Биһиги Үөһээ Бүлүүлэр биир дойдулаахпыт, биллиилээх сэрииһит, артиллерист Илларион Омукчанов ити кини аатырар артиллерист Сталинград оборонатын кыттыылааҕа Гаврил Парадыдьяконовтыын бииргэ сэриилэспит киһи кэпсииринэн уонна хаһыакка суруйбутунан ити ырыа Мамаев кургааҥҥа бу сэрии туһунан патриотическай, героическай ырыалар бары омук тылынан ылланар кэмнэригэр кини Мамаев кургааҥҥа сырыттаҕына биһиги ити Анна Петровнабыт толоруутугар биирдэ дорҕоонноохтук олох киһи атын сааһын барытын аһан кутулла түспүт. Дьонно бу Илларион оҕонньор кэпсиир буолар этэ. Мин саха буолан төрөөбүппүнэн, сахабынан олус да киэн туттубутум. Биһиги киһибит бу Петр Поликарпович суруйбут уонна Николай Иванович Байлахов айбыт ырыата олус эҥсилгэннээхтик, олус өрөгөйдөөхтүк Мамаев кургаан үрдүнэн сахалыы кутулла түспүтэ дьэ кирдьик үчүгэй. Истэргэ даҕаны, көрөргө даҕаны уонна атын даҕаны омуктар бэрэстэбиитэллэр истэллэригэр сүрдээх кэрэ үчүгэй этэ диэн ахтыбыта баар. Саха сирин биллиилээх мелодиһа, самодеятельный композитор, СССР культуратын туйгуна Николай Иванович Бойлохов туһунан Петр Поликарпович маннык ахтар. Биир сылларга Үөһээ Бүлүүгэ араас талааннаах дьоҕурдаах ыччат, поэттар, музыканнар, мелодистар саамай ыанньыйбыт, муҥутаабыт күөгэйэр күннэрэ этилэр. Ол кэмнэргэ ким билбэтэй Петр Тобурукабы, Семен Руфовы, Степан Дадаскыновы, Александр Николаевы, Георгий Никифоровы, Гаврил Кысылбайковы, Трофим Семеновы, Мария Константинованы, Серафим Гоголевы, Владимир Останины. Ити сулустар ортолоругар кимиэхэ да маарыҥнаабат ураты куоластаах матыыптаах, суоллаах-иистээх музыка диэн баран муннукка таабыт, айар үлэҕэ былаппыт биир чаҕылхай талаан Николай Иванович Бойлохов этэ, диэн ахтар. Ол бу буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, нууччалыы хаҥалаах барыта День Победы ырыаны ыллыыр буоллаҕына, саха хаҥалаах барыта бытыгнаахтар умнубат сыллара диэн ырыаны бары билэллэр. Ол курдук тылыттан саҕалаан, ырыатын матыыбыгар тиийэ табыллан, бу ырыа баччааҥҥа дылы ыллана сылдьар уонна куруук даҕаны мин саныахпар саха хаҥалаах баарын тухары бу ырыа ыллана турар. Тоҕо диэтэххэ, бу Аҕа дойду сэриитэ саамай кырыктаах, элбэх өлүүлээх-өтүүлээх сэрии кэмин иэдээнин киһи аймах баарын тухары умнуо суоҕа. Дьэ ити курдук поэт уонна композитор биирдик өйдүүр, дойдуларын туһунан тэбис-тэҥник ыалдьар дьиҥнээх патриоттар буоланнар поэт тылыгар композитор музыката сөп түбэһэр. Мелодия тэтимигэр сөп түбэһиннэрэн ааптар бэрт кыра көннөрүүлэри киллэртиир. Уонна ол саас 1970 сыллаахха ырыа тыла нотата олохтоох коммунизм сардаҥата хаһыакка бэчээттэнэр. Маны таһынан Николай Иванович бэйэтин толоруутугар Дьокуускайдааҕы радио фондатыгар ноталары, тыллары ыытан кэбиһэр. Онтон ырыа ырыа буоларыгар, кини киэҥ билиниини ыларыгар өссө кырата суох оруолу кинини толорооччу ырыаһыт ыларын бары билэбит. Тыыннаахтар унубат сыллары ырыаны аан маҥнай норуокка таһаарбыт ырыаһытынан үгүс фестиваллар, көрүүлэр, күрэхтэһиилэр лауреаттара, педагогическай үлэ ветерана, Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Үөдүгэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын туйгуна Анна Петровна Дмитриева, Иванова буолар. Николай Иванович бэйэтэ этэринэн, бу ырыаны мин Анна Петровнаны кытта бииргэ үлэлээбэтэҕим буоллар, айарым саарбах этэ. Мин кинини үчүгэй ырыаһыт быһыытынан билбитим ыраатта эрээри, хайдах эрэ кини күүстээх куолаһыгар сөп түбэһэр ырыаҕа, айымньыга түбэһэ илик диирим, диэн этэр эбит. Онтон ол оннук буолбута уонна ол жаһайын таайым Дмитриев Василий Матвеевич оччолорго Анаабырга типограф редакция директорынан үлэлии олорор этэ. Ол онно Анаабыртан кэлэн суола ыллаабыт этэ. Онон холобура ити иккилэр кинилэр урут ыллаабыттарын эрэ кэнниттэн мин били толорооччу буоламмын ити туоха 70 сыллааха Иркутскай куоракка баран онно ыллаан лауреат аатын ылбытым. Дьэ ити курдук тыыннаахтар унубат сыллары ырыа күн сирин көрөр. Поэт Петр Поликарпович бэйэтэ кэпсииринэн бу ырыа хас да сыл ылламмакка сылдьыбыта диэн сэмэй соҕустук этэр. Ол эрээри тыыннаахтар унубат сыллары ырыа 1972 сылга республиканскай телевизионнай фестивалга хор коллектива үһүс степеннээх дипломунан 1973 сылга көмүс куоластаах ырыаһыт Анна Дмитриева Иркутскай куоракка Илин Сибиир зонатын уус-уран самодеятельноһын көрүүтүгэр лауреат, Якутскай 78 диэн советскай патриотическай ырыаларга дипломан үрдүгү аатынылар. 1973 сылга ыччат бэһис республиканскай фестивалыгар Горнай оройуонун ырыаһыт кыыһа Раиса Семенова ситиһиилээхтик кыттар. 1980 сылтан ырыа Бүтүн Союзтааҕы фондаҕа ылыллар. 1982 сыллаахха Ленинградка Бүтүн Союзтааҕы мелодия фирма ырыа ыһыаҕа сахалыы ырыалардаах грамм-пластинкаҕа суруллар. Ыччат ырыата диэн улахан хомурунньукка самодеятельный композитор Георгий Никифоров «Үөрүү кыыма» диэн репертуарнай кинигэтигэр сүүрбэһис үйэ чулуу ырыаларыгар киллэриллэллэр. Дьэ ити курдук тыынаахтар унубат сыллара ырыа дьоҥҥо-сэргэҕэ иһиллэн киэҥник тарҕанан барар. Онтон туох 85 сыллааха Кыайыы төрдүөн сылыгар анаан ыытыллыбыт советскай патриотическай ырыалар ырыалары пропагандалыыр айар уус-уран самодеятельноһын бүтүн Союзтааҕы көрүү түмүгүнэн оччотооҕу оройуон култууратын дьиэтигэр ыам ыйын 24 күнүгэр Петр Поликарпович Одорусов уонна композитор Николай Иванович Бойлохов СССР композитордарын Союһун правлениетын секретарэ Тихон Хренников илии баттааһыннаах Советскай Союз композитордарын союһуттан дипломнары тутан үөрүү бөҕө буолбуттарын кэпсээбиттэрэ. Бу ырыа сүрүн толорооччута Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Самсонов Үөһээ Бүлүүгэ поэт Петр Удрусовтын соһуччу көрсүөн аатырбыт суолурбут тыыннаахтар умнубат сыллар ырыатын мустубут дьоннуун ыллаан сөхтөрбүтэ. Тыһыынча тоҕус сүүс түөртэн биир, түөртэн биэс тыыннаахтар умнубат сыллара. Адьырҕа өстөөх кыдыйар ытык иэс андаҕар этиллэр тыллара. Ол этэ сыллара тыыннаахтар умнубат сыллара. Ол этэ от сэрии ынырык сыллара тыыннаахтар умнубат сыллара. Улуустааҕы киин библиотека үлэһиттэрэ, методист Саха Республикатын культуратын туйгуна Ирина Аргунова, отдел сэбиэдиссэйэ Екатерина Долгоева проектарынан Өрөгөйдөөх Кыайыы 65 сылыгар Тыыннаахтар умнубат сыллара ырыа айыллыбыта, 40 сылыгар сайт арыллыбыта, үгүс үлэ оҥоһуллубута. Петр Поликарпович Адрусов оскуолаҕа 45 сыл үлэлээбит талаһа кэбиһэн таһырдьа таһаартыҥ диэн махтанар республикаҕа биллэр үгүс үлэһит үөрэнээччилээх химия учууталынан биллэр. Отон мин Петр Поликарповичка тохсус онус кылааска Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи орто оскуолаҕа үөрэммитим. Учууталым оттон олус бу химия предметин биһиэхэ биэрбитэ, предметин бэйэтэ олус билэр уонна оҕолорго тиийимтиэ баҕайытык кэпсиир-ипсиир дьоһуннаах учуутал этэ. Петр Поликарпович биһикки оттон олох мин ол киниэхэ үөрэниэхпиттэн саҕалаан бэйэ-бэйэбит ыккардыгар хайдах эрэ дьиктитик бу үөрэнээччи учууталын да курдук буолбатах бу үөрэнээччи аҕа табаарыһын курдук истиҥ сыһыаннаах оннук биһиги Никини үөрэппитэ. Бэйэтэ тутта-хапта сылдьарынан, кэпсииринэн-ипсииринэн, хас биирдии оҕоҕо болҕомтолооҕунан уонна оҕону үөрэтэр ньымаларынан олох хатыламмат бэйэтэ туспа үөрэтэр ньымалардаах, истииллээх олус үчүгэй учуутал этэ. Дьэ ол да курдук ити кини 40 сыл устата үлэлээбитин тухары киниэхэ үчүгэйдик үөрэнэн химия предметтээх госэкзаменнары туйгуннук туттараннар саха сирин биллиилээх учуонайдара, доктордар, профессордар, наука кандидаттара тахсыбыттара. Уонна бу кини такайыытынан кини бэйэтэ ис сүрэҕиттэн оҕолор дьылҕаларыгар кыттыһыытынан кини үөрэппит оҕолоро сүүһүнэн ааҕыллар оҕолор бу норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ, бочуоттаах үлэһиттэрэ, үөрэҕирии, культура, тыа хаһаайыстыбатын туйгуннара буолбуттара. Онон Петр Поликарпович уһуннук учууталлаабытын тухары бу бэйэтин үөрэппит, ииппит оҕолоругар олох бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыта. Үөрэппит оҕолоруттан араас идэҕэ 43 учуонай, ол иһиттэн 14 наука доктора, үс сүүстэн тахса оҕо химияны үчүгэй сыанаҕа туттаран, химияны кытта сибээстээх үөрэххэ киирбиттэрэ да үгүһү этэр. 27 сыл устата үлэ лааҕырын салайбыта. Үгүс оҕо тапталлаах суруйааччыта, 11 кинигэ ааптара, ол иһиттэн аҕыһа хоһоон. 119 хоһоонугар 30 мелодист ырыа айбыттара. Сэрии кэмин оҕото учуутал Петр Одарусов бэйэтигэр чугастык ылынан 40 сыллааҕыта Кыайыы күнүн көрсө Тыыннаахтар умнубат сыллара диэн айбыт ырыата кини күн сирин көрбүт күнүгэр, ыам ыйын 10 күнүгэр сөп түбэһэрэ өссө ордук үөрүүлээх. Кинини бэйэлэрин идэлэрин баһылаабыт үлэһит үс тапталлаах оҕолоро, минньигэстэн минньигэс алта сиэннэрэ, икки хос сиэннэрэ тапталлаах эһээлэрин үөрдэллэр, көтүтэллэр, олоҕун салгыыллар. Дьэ, ити курдук, тыыннаахтар умнубат сыллара ырыа сэрии уораана ырааттаҕын аайы, кыайыыны уһансыбыт ытык кырдьаҕастарбыт аҕыйаатахтарын аайы, өссө өрүкүлүүлээхтик өйү-санааны өрүкүтэн, сэрии хаһан да хатыламматын туһугар саната ыллана туруоҕа. Кырыылаах кытаанах кылыстар Тыыннаахтар умнубат сыллара, сууллубат суорбатаас курдуктар, кириэппэс эбиттэр кинилэр, кэм-кэрдии кэрбиирин тулуйан, киил мастыы бигэтик тирэнэн, киһиттэн киһиэхэ бэриллэн, уонунан сыллары уҥуордаан, сүүһүнэн сүрэҕи угуттаан, ыллана, туойулла тураллар. Аастыйбыт баттахтаах учуутал убайым, туохха мин тэҥниэмий эн талбаталааҥҥын, хайдах мин этиэмий махталым тылларын? Оргууйдук баҕарыам доруобай буоларгар, орто дойдуга олоро түһэргэр. Махталлаах сүрэхтэн ытыктыыр бэлиэбин, хоһоонум тылынан хоһуйан этэбин. Тыыннаахпыт тухары Туойуохпут олоҕу, таптыахпыт ийэни, төлкөнү төрүттүүр төрөтөр оҕону.